Haleluya, haleluya. Imbuto ni ijambo ry'Imana, umuvye nawe ni Kristo. Umwemera wese azoramba mu myaka yose. Haleluya. Mugabo kenshi ibyo dusaba twisabira biba birimo ubusiha, kwi égoïsme, kwikwegerako, kwikegerako ibintu byose binyegere vy'iwanje, utigere uha nuvuga mbega n'ibyari uhora wiyumvira nk'ababongeye umushahara mukama ko ari wabishatse bakanyongera umushahara, nzofasha aboro, nzorondera umuntu hariya ruguru ndamugurire kamo yivuze, ndamurire ambulance yivuze, ko nagatsitayeho. Mugabo nuwuha uha muri ya muri sekurungurane wawe kubitsa icupa azoriguha nawe. Imanza z'abakene hari abantu bazitaba kandi abakene benshi barahari, mugabo ugumuze kuyatsindagira no kuyafise cyane yabuze niyo yashira hano atakura nuko waje sitabuje kubaterera. Mugabo il faut penser aux autres, aux pauvres, aux démunis, abantu benshi bakene tukabiyumvira. Mbega umukene agiye kuganduka aronka bamuha ikimazi. Kwiyumvira vyerekeye urukiza rw'abandi, ivyo dusaba inyungu y'Imana iri hehe, ivyo usaba ineza urukiza rw'abantu ruri hehe, canke ibirondera gukiza umutima wawe biri hehe, ivyo ibiha icubahiro Imana biri hehe, biri hehe. Narababwiye intahe ngaha tugire Kristo hamwe no vuga inkumi ziri ngaha barondera abagabo. Iyo muriko murasaba umugabo umusore mwifuza kumuzorongorana, mwibaza ko mwifuza umusore ameze gute? Umusore mwiza biri muri vyinshi, cane cane afise ha pesa afise inoti zikwakwara, afise inzu imeze neza, hoho afise akamodoka, hoho honyine abakobwa ni moto honyine abamuhetse ku moto igerera mudundadundisha yumva umenga afise imiryango yagutse y'abari Bujumbura n'abari hanze, afise inoti zibona. Ivyo vyose mwumva hari birondera ininahazwa ry'Imana n'urukiza rw'abandi birimo. Dusaba nabi, mugabo dufise ndafise ntahe y'umunyakayanza yakuze ari imfuvyi, Imana izira mutabara akaza muri ikiganza c'Imana kuri yamutabaye agaheza amashuri na kaminuza akayiga. Hama hageze ko asaba umugabo ari mwisengero aca avuga ati mukama nje imbere yawe nje kugusaba umugabo umusore akwije ibintu bibiri, nifuza umusore nibaza ko yasabye umusore ameze gute, akenye mugabo agufise mukama. Haleluya, haleluya. Akenye amatungo y'isi, nimba afise ahantu hagaragara, nimba afise ikivi kimwe, atani inzu, atani parcela, akenye rukoti mugabo agufise mukama. Ubwa kabiri shaka yuko kubera nabaye imfuvyi nkabura abavyeyi nkiri muto, shaka umusore nifuza mukama, nifuza umusore uzompe mukama, umusore agifise nyina, kubera urukundo ntahaye abavyeyi banje, ntahaye mama wanje, nzorihe mabukwe yamvyariye umugabo. Haleluya. Mwumve namwe mbega abantu ngaha bashobora n'abari nabukwe bangana iki ngaha, bangana iki nyoko bukwe yakuvyariye umugabo, ukifata mwifyinga ukamubwira uwo mukobwa Imana iramugiriye neza, aramugirira neza ishira habaye no kugira abantu basensibilize mariage yabo, kuko n'abantu bari babakene uyaziye bona ngo abaparitse ni moto aje kwise wamenga niko ndumvize iyo ntaye wamenga ningaha makamba ngo umusere yose akanuzeye amahera y'imoto yari yarose 500 yambaye yebo n'agapantaro gasanzwe n'agakofera, ngo umukobwa mubonye umutima ushobora aranduka. Sinzi mwebwe aba chéri mukireshanya, umunsi wa mbere ubona umugabo, umugore wawe, uyumvise gute? Icaye umushitsi uwo yaciye, umutima urandutse, na wa mugabo nyene muri we umutima ucura kanguka. Mugabo wakangukana ubwoba, kuko yabona uwo mukobwa umenga ni umukire, ko yazize na kaminuza, uwundi ari le pauvre, umuntu akenye. Mugabo muri uwo mwanya batatu baguma barabana, umwe akubita kwaruruka urondera isi, basohotse basha barabipanga. Birashoboka cyane. Numva ahubwo nyarukiritse, basha baraza kwiga ijuru rikiyamurungikiye abamarayika baza gusansibiriza kugira bakore mariage yabo. Baragira mariage y'agakura, barabaterera, basha baragura i parcelle, barabubaka inzu nziza n'imodoka bararonka, n'Imana irabagarira ibindi vyiza vyinshi. Kubaha Imana, duhamagariye kubaha Imana, kubaha Imana kuro mu gusaba dusabe neza, tugasaba ibi novuga ibiri ivy'Imana ifisemo inyungu n'inyungu z'abana bayo. Ibindi navyo ivy'iwawe Imana irabizi, kuko Yesu Kristo yabivuze ati: "Nimwitwararike iby'ubwami bw'ijuru n'ubutungane bwayo, ibindi navyo Imana izobibaha." Numva afise ibintu byinshi mvuga, mu mwanya ni muto. Ibindi navyo dusaba nabi, dusaba ibintu, dushaka ibintu ntidushakanye nevyo. Navyumva dushaka ibintu biteretse ngaho, muganye nevyo ntitumushaka. Mwumve nabi, naho dusaba nabi. Aho ngira mperetse, umutima w'Imana arabura, arahishura. Je mu myaka 3 maze ngaha, abafundi bari ngaha bambara icabona, narababwira nti hariho n'aba narabakoresheje ndabasigaye ko amahera makeya. Hama rero agaza gukora hariya ku bitaro, hama ku mugoroba nkaza ndamubona atiriwe no mu bikorwa vy'iwanje kuri chantier mbafise, agaza guhembesha ngaha. Cyavuga ati: "Ebagabo, jewe uri gukora hariya mu guheza guhembesha ngaha ngo niko ndagufitiye amahera, ntibishoboka kubera ngifise programme y'ahandi." Dusaba nabi gute? Tuza guhembesha aho tutakoze. Tegeza, sikiriza, umvize mutima w'Imana babwire. Twebwe Imana turagenda tukayihemukira, tugakora ibicumuro, tuvyoga, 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 hama tuza guhembesha ngaha mw'isengero. Ntibishoboka, ntibishoboka, ntibishoboka. Umva, ntibishoboka. Tuza gukorera Satani, tukaza guhembesha ku Mana. Ukorera Shetani, ukanga gufata ingingo yo mu bicumuro, ukamuyikorera n'umwete mwinshi cyane no kwiyorobeka kwinshi kwinshi, ukaguma ubivangavanga vyose, ukaza guhembesha ku Mana n'amarogo kaboroga ngaha. Akarorero k'imaraya: imaraya yagiye mu maraya bwayo, iramenya uyihembesha, ihembesha uwo yakoreye. None namwe natwe tubura ubwenge, korera Imana n'umwete mwinshi, hama duhembeshe ku Mana. Umva ibyo mutima w'Imana ahishura, umva ibyo muvyandike mu mitima yanyu. Twirinde ibicumuro, kuko turagenda tukababaza Imana, tukaza kubabaza Imana, hama tuza kuyisaba kuneganega aho twaneguwe. Tubanze gutunganya Imana, tubanze kurondera Imana, ntiturondere ibiri mu biganza vy'Imana tutarondeye nyene vyo. Umva, umva, umva ibyo mutima w'Imana bahishura. Umva, uhembesha he? Uhembesha he? Sikiriza, umva, umva iryo jambo, umva, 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 sikia, umva, umva, umva. Nuri kw'iradiyo yumva, umva. Imana turayigora, nivyo Imana irumva imisabisho. Hati byo gusaba, murasaba ntimuronka ko musaba nabi. Mukorera hariya, tukorera kwa Shatani, tukaza guhembesha ku Mana. Sivyo, ntibishoboka. Umva, sikiriza mutima w'Imana, yegetereza mu mitima y'aba bantu iri jambo. Umva, sikiriza, umva, umva, umva. Turagora Imana, turagora Imana, tuza gukorera Shetani, tugahembesha tukaza guhembesha ngaha. Kandi mumenye n'igihushane n'ibikunda, n'igihushane n'igikunda. Iyo ukorera Imana ukaza kutwaka ibintu kwa Shetani, ikudidirayo. Umva, sikiriza. Murasaba ntimuronka kuko musaba nabi. Muza gukorera shetani, hama akaza guhembesha ku Mana. None abaja mu bwami bw'ijuru basaba neza, abaja mu bwami bw'ijuru basaba neza. Ubwami bw'Imana niryo tunga rihebuje. Banza urondere ubwami bw'Imana n'ubutungane bwayo, ibindi mwananje, gufungura, kwambara, kuba neza, ndazi ko ubikeneye, nzobikuronsa, nzobikugerekerako. Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda.